Da li ste čuli za pojam razvedena obala? Da. Šta bi značila razvedena obala? Na dva pojasa razvedena, ja mislim. Najviše razvedenih u čitavom Splitu i u Hrvatskoj razumiju. Zašto je baš na obali najviše? Jer taki temperament ljudi razumiju koji se razvode na par mjeseci, posebno glumci čast izuzećima i obični ljudi. Znači, mogli bi se reći da je u Hrvatskoj razvedena obala ili ne? Razvedena obala. Da li je vezan taj pojam za Hrvatsku ili ne? Da, vezan za Hrvatsku jer u Hrvatskoj ima dosta razvedeni i dosta i pobačaja i sve. To je dopustilo to katolička crkva ne dozvoljava. Da li je, na primjer, makedonska obala razvedena? Mene ne interesira Makedonija, to je susjedna, to mene interesira Makedonija. Oni su pravoslavci, ali ja sam rimokatolik i to mene ne interesira. Oni su prijateljska naša. A jeste li znači pojam razvedena obala? Razvedena obala? Kako mislite razvedena obala? Ne razumijete. A razvedena obala nije lipo, dok se razdvaja. Mislim, razvedena. Dok se razdvajaju momak i cura, muž i žena. Tako je, muž, žena još gore, ajde momak i cura još nekako, ali muž, žena. Znači, baš u Hrvatskoj razvedena obala je pojam veliki. Sigurno? Da li ste možda čuli da li je razvedena obala u Engleskoj? Nisam. A kaj nema? A da li možda je ta razvedena obala opasna što se tiče manjka djece u Hrvatskoj? A hvala Bogu da je nema dice, sigurno. Da je manje kogu. Da je malo grubo. Dobro, I previše, ne malo. To udarano je u glavu. Jebam, zvoj neput da pomeni. Ne znam, da li je to, ne znam. Možda dolaze masu svita, pa se ljudi upoznaju jedne druge, možda pokušne ljubav. I zato je baš razvedena obala. Ima i toga. Znači, jel to mislite da je razvedena obala bez sunca? Obala, ne znam, za obalu razvedena. Ja ne znam kako to može biti obala razvedena. Malo to je sad novi pojam, izašao je danas u lekcijografiji, znači Hrvatskoj razvedena obala. Ne znam, kako može biti razvedena obala. A to će reći da se rastavila, da se rastavila od kopna jedan dio, razdvojilo se, tako, ne znam. Jebam, zvoj neput da pomeni. Šta bi trebala značiti izraz razvedena obala? Ha, čujte, ne znam. Razvedena više se skupljaju tu i da se mogu razvesti, jedino to. Jel vam čudno baš da je to na obali, razvedena obala? Pa je čudno mi je malo to. Možda more, sunce, pa djeluje na ljude. Ne vjeruje, više je tu, kako bi rekao, gluma, iza vida ih neko vidi kako sjede, piju kavu i pričaju o glupostima i tako dalje. A stvarno mi je čudno da tako Dalmacija, naša Split, Splitska županija, inače da razvedenih brakova ima jako puno i to je žalostno danas. Znači nije čudno što je baš u Splitu razvedena obala? Pa nije čudno i tako. To što čiba, pomeni sjeme, voda.